Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj saib teb pob kws na, pob kws nyob rau ntawm Nas Xa Las Lav Kaum ntawm no yom. Teb chaws no kuj ua teb pob kws zoo kawg thiab na yom. Teb chaws no kuj ua teb qos teb pob kws tej no kuj zoo kawg thiab. Teb chaws tus tus thiab av kuj zoo kawg thiab yom. Av kuj zoo kawg thiab na. Cov no yog pob kws na, pob kws nyob ze rau ntawm ntug dej Nab Nwj yom. Thaj tsam no nyob ze rau ntug dej Nab Nwj. Pob kws kuj zoo ntsuav xiav doog mos nyoos li no nej pom no xwb thiab na. Pob kws kuj zoo kawg thiab tab sis nroj fab fab kawg nkaus ne yom. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, leej twg ho nyiam ua noj ua haus ua teb pob kws teb qos ub no no los sawv daws kuj, yog cov muaj, cov tsis muaj av xav nrhiav av los ua no kuj tuaj nrhiav av yuav rau thaj tsam no. Zoo ua kawg na, zoo ua txhiam laj txhiam xws kawg thiab. Tej no mas tib neeg ua ntau kawg na, tib neeg ua ntau tsheej phab no rau puag tid li lawm xwb. Nyob rau ntawm ntug dej Nab Nwj yom, kuj nyob ze rau ntug dej Nab Nwj thiab na, nyob ze rau ntug dej Nab Nwj thiab. Teb pob kws zoo kawg li na, teb pob kws zoo zoo nroog mos nyoos li no xwb. Hnub no ces lawv kuj tseem tuaj dob dob pob kws thiab yom, lawv tseem tuaj dob dob nroj thiab. Lawv kuj tseem tuaj dob dob thiab, qhov no ces fab fab heev na. Fab fab heev ces twb dob tsis tau li, ua nroj tag li lawm. Lawv yeej ua tag nrho li tab sis fab dhau na tej qhov no na. Tej qhov no mas hav nroj hav nyom mos nyoos zoo tso nyuj twm noj zaub kawg nkaus li. Sab pem no yog cov ntsuab xiab mos nyoos pem no yog tag nrho na. Tib neeg ua, lawv ua ntau ti nkaus puag pem ntug zoov pem tag nrho na. Ti nkaus puag pem ntug zoov pem los rau ntawm no. Mos nyoos xwb, pob kws mas zoo tas zog kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws uas nyiam nyiam ua txhiam laj txhiam xws, ua noj ua haus, thaij rau sawv daws tau saib. Nyob rau teb chaws Nas Xa Las Lav Kaum Av Liab uas nyob rau teb chaws Los Tsuas no yom. Kuj tseem ua, kuj ua av ces tej qho kuj tsis zoo thiab na, tej qho li qhov no ces ua av xuab zeb yom. Muaj muaj xuab zeb ntau ces uas tsis tshua zoo pes tsawg. Pob kws yuav tsis tshua loj, muaj muaj xuab zeb dhau qhov no na. Qhov nej pom av dawb lias no ces xuab zeb ntau ntau na ces dej uas coj cov av ib nyuag qhuav zog, muaj muaj xuab zeb ces qhuav zog ces pob kws tsis tshua loj thiab. Tab sis sab nram no mas zoo kawg lawm, sab nram no mas zoo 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 dub nciab xwb sab nram no. Teb pob kws thiab teb qos puag nrad mas zoo zoo nroog dub nciab xwb ne yom. Zoo tshaj plaws li, zoo tshaj plaws nroog dub nciab xwb. Zoo kawg nkaus li pob kws. Cov kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, pob kws zoo tas tas li. Ob peb hnub leej twg uas lub caij tau noj no ces leej twg xav noj no los ho tuaj na, tuaj yuav ntawm no. Tuaj yuav kiag ntawm uas chaw no ces tsis kim na, pheej pheej yig xwb na, leej twg tuaj yuav kiag ntawm no na yom. Ho yog leej twg ho xum noj tom tab laj no, tos siav siav peb mam tuaj muag tom tab laj nej noj na. Ho yog leej twg ho tias xav tuaj pom thiab xav tuaj saib no los nej kuj tuaj saib ne yom, nej kuj tuaj saib tuaj yuav tim teb no pheej pheej yig xwb na. Hnub ua tau ces muag los muag pub qaib pub npua thiab ua rau yus noj tib si na yom. Ces los tsom li no rau sawv daws saib na, tsom no rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws saib na. Kho siab zim xwb, teb pob kws teb qos. Li ntawd ces tsom li no sawv daws saib na. Sib ntsib dua na kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na.